Halo semeton, ring rahinané mangkin iraga pacang mlajah nyurat pupuh durma. Nanging sané iraga plajahin mangkin inggih punika nyurat pupuh malarapan saking daging satua utawi daging cerita. Pirengang becik-becik nggih semeton, fokuskan pikiran, masila tiding ngrereh genah sané becik, yuk intro. Wénten tetiga submateri sané pacang kaplajahin, sumangdéné iraga prasida nyurat pupuh durma semeton. Sané kapertama, sadurung iraga nyurat pupuh, iraga patut uning padalingsa pupuh durma. Kaping kalih inggih punika pidabdab utawi langkah-langkah nyurat pupuh durma. Lan sané kaping tiga, iraga pacang praktik nyurat pupuh durma malarapan saking satua I Rare Angon. Sadurung lanturang, sampunang lali subscribe nggih semeton, dukung channel puniki antuk share, like, and comment. Suksema semeton. Yuk lanturang ka peplajahan sané kapertama, inggih punika padalingsa pupuh durma. Indik padalingsa lan sapunapi carané ngitung padalingsa pupuh sampun titiang tlatarang ring video puniki. Pastika semeton samian naenin mirengang anaké mapupuh. Coba cingakin niki, pastika semeton naenin mirengang lirik pupuh niki. Duaning sampun kaloktah tur sampun lumrah pisan kageningan olih kramané sané mlajah matembang. Lirik pupuh durma puniki kaambil saking geguritan Darma Prawerti. Cai durma pianak bapa paling wayah, tumbuhé kaasih-asih lan selanturnyané. Nah, lirik pupuh durma niki kakaryanin malarapan saking padalingsa sané ngingket pupuh durma. Sapunapi padalingsa pupuh durma malih jebos pacang titiang tlatarang. Sadurung lanturang, coba mangkin pirengang tembang pupuh durma niki semeton. Cai durma pianak bapa paling wayah. Tumbuhé kaasih-asih. Katinggalan ban biang. Jumah cening apang melah. Bapa luas nangun kerti. Ka gunung alas idepang ja bapa mati. Nah, punika semeton tembang saking pupuh durma sané nganggén lirik Cai Durma Pianak Bapa. Nah, lanturang mangkin. Padalingsa sané ngingket pupuh durma inggih punika 12A, 8I, 6A, 8A, 8I, 5A, lan 8I. Saking padalingsa niki, iraga prasida uning yéning pupuh durma kawangun antuk pitung carik atau disusun oleh tujuh baris. Dadosnyané yéning iraga ngaryanin lirik pupuh durma, padalingsa puniki sané dados patokan. Baris utawi carik kapertama mangda kawangun antuk 12 suku kata atau 12 wanda tur kapungkurin atau diakhiri vokal A. Raris carik kaping kalih mangda kawangun antuk 8 wanda tur kapungkurin vokal I. Nah, punika taler antuk carik-carik selanturnyané. Kaping kalih, pidabdab nyurat pupuh durma. Nah, wénten tetiga pidabdab atau tiga tahap rikala iraga nyurat pupuh durma malarapan saking daging cerita semeton. Sané kapertama, iraga patut ngwacén tur ngresepang cerita sané pacang kaanggén patokan nyurat pupuh. Kaping kalih, cutetang lelintihan ceritané atau simpulkan alur ceritanya. Lan kaping tiga, wau iraga surat pupuh durma malarapan cerita sané sampun iraga wacén. Nah, pupuh durma yang kita tulis ini harus mencerminkan isi cerita yang kita jadikan acuan. Sumangdané semeton lebih paham, yuk mangkin praktek nyurat pupuh durma. Nah, ring galah puniki, titiang pacang nyurat pupuh durma malarapan saking satua I Rare Angon. Kapertama, titiang sampun ngwacén satua I Rare Angon, tur lelintihan sautane titiang cutetang sakadi niki, sakadi ring layar niki. Tetujonnyane mangda iraga elah ngingetang daging satuane atau agar kita lebih gampang mengingat isi ceritanya. Nah, sesampune iraga uning tur resep kapining daging cerita tur sampun kacutetan lelintihan satuane, wau iraga prasida nyurat pupuh punika. Seperti yang tadi saya katakan bahwa kita menulis pupuh Durma ini berpatokan pada padalingsa pupuh Durma yang ini, 12A, 8I, 6A, dan seterusnya. Maka dari itu, lirik-lirik pupuh Durma yang kita tulis harus berpatokan pada padalingsa tersebut. Jadi, ada tujuh baris dalam satu bait yang akan kita tulis. Baris pertama adalah 12A. Artinya, pada baris pertama terdiri dari 12 suku kata dan diakhiri dengan vokal A. Kita harus menyusun kata-kata yang terdiri dari 12 suku kata dan akhiri dengan vokal A. Dalam menyusun kata-kata ini, kita bebas berkreasi. Yang terpenting, isi cerita I Rare Angon tersebut masuk ke dalam lirik-lirik pupuh yang kita buat. Nah, di sini saya menulis baris pertamanya, yaitu Ke, ce, ri, te, a, nak, ba, gus, je, met, prad, nyan. Nah, itu terdiri dari 12 suku kata. Dan suku kata yang terakhir diakhiri dengan vokal A yang berwarna merah ini. Jadinya, pas 12 suku kata sesuai dengan padalingsanya. Selanjutnya, baris yang kedua adalah 8I. Maka, saya menyusun kata-kata yang terdiri dari delapan suku kata dan diakhiri vokal I. Kata-kata yang saya tulis adalah mengangon, sebilang, wa, i. Nah, itu terdiri dari delapan suku kata dan suku kata terakhir berakhiran dengan vokal I. Begitu seterusnya, semeton. Semeton harus menyusun kata-kata yang jumlah suku katanya sesuai dengan padalingsa di setiap barisnya. Untuk baris ketiga, berarti semeton harus menyusun kata-kata yang terdiri dari enam suku kata dengan diakhiri vokal A. Baris keempat, delapan suku kata diakhiri vokal A. Begitu juga untuk baris kelima, keenam, dan ketujuh harus sesuai dengan padalingsa yang diminta. Nah, punika, sapunapi semeton, ngresep nggih? Tantangan kita adalah membuat lirik-lirik yang mencerminkan cerita I Rare Angon tersebut. Nah, perlu diingat semeton sebagai catatan. Kadang-kadang untuk memenuhi persyaratan padalingsa 12A, 8I, 6A, dan sebagainya, kita bisa memendekkan atau memanjangkan suku kata. Misalnya, kita lihat baris ketiga ini. Padalingsanya kan 6A dengan bunyi to tuah geginannya. Nah, pada kata tuah, saya jadikan sebagai satu suku kata sehingga genap pada baris tersebut menjadi enam suku kata. To, tuah, ge, gi, nan, nye. Nah, namun jika dipanjangkan akan lebih, akan menjadi tujuh suku kata. Seperti ini. To, tu, wah, ge, gi, nan, nye. Nah, dan itu tidak sesuai dengan padalingsa baris ketiga yang diminta, yaitu 6A. Nah, sapunika semeton. Nggih, wantah asapunika semeton, dumugi mawiguna. Durusang yening wenten saran utawi kritik. Malih pisan sampunang lali nggih semeton, dukung channel puniki antuk subscribe, share, like, and comment. Suksema semeton.